69 сыллаахха университекка үөрэнэ сылдьар студенныы сылдьаммыт билсэн бараммыт 69 сыллаахха кулун тутар 29 күнүгэр холбоспуппут. Мин саха тылыгар үөрэнэр этим. Эн? Медицинский факультет. Медфак. Медфак. Онно студенческай свадьба буолбута, аһаа үчүгэй буолбута. Дьоммун бары кэлбиттэрэ. Үс оҕоломмуппут. Нарьябыт студенныы сырыттахпына төрөөбүтэ. Онтон уолбут Саша Бороҕоҥҥо Сыллаах. 475 сыллаах онто кыра кыыспыт Римабыт эмиэ Уус Алдаҥҥа 475 сыллаах төрөөбүтэ. Төрүттэн оҕолору бииргэ, наар бииргэ сылдьар этим. Холобур, сир астаан буоллун, оҕолоргун кытары үлэлээн, мас аһанаһана буоллун, барыта наар бииргэ сылдьар этибит. Ээ, була туохха илдьэн этин бултуургар? Мен кыра дэхтэртэн оҕолору үлэҕэ үөрэтэр этим бардыр көмөлөһөр. Ханта бүддьүтэ мас саһааннааһына бардыгар кэнники улааппыттарына окко бардыгар илдьэн этим кыра дэхтэртэн от мунньар да бииргэ кыайан үлэлээх кэннэри антах тиийэн үлэлиир кэмигэр антах ходуһаҕа утуйар да этилэр. Онто кэнники арыы улааппыттара кэнниттэн уолгун наар балыктыырга иҥэн дьиэ дьиэтин кини тулуурга иҥнэгэ хайта балыктыырга барар үөрэммитэ. Кэнники арыы улаатан барса сааланарга эмиэ үөрэммитэ курдук. Тугу атаатырбат диэххэ сөп. Туохтан да туох ханнык да үлэттэн толлон турбаттар. Үтүө оҕустаахтык үлэлии сылдьалларыттан төрөппүттэр буоларбыт быһыытынан наһаа үөрэбит. Кыыспыт Римабыт Врач паапатын курдук терапевт, куоракка билин олорор, куоракка үлэлиир. Туох да көрдөхпүнэ үрдээх үрдүк үлэлиир. Туохтар ыараахтан наһаа сөбүлүүллэр просто. Онон наһаа астынабыт. Эми сөбүлэһэр хаачыстыбабыт тэн өйдөһөбүт. Үлэни ханнык да үлэни оҥоро сатыыбыт, оҕолорбутун үчүгэйдик иитэ сатыыбыт. Диэн бэйэ бэйэлэрин өйдөһүөхтэрин наада, бэйэ-бэйэлэрин убаастаһыахтарын наада. Туонна оҕолорун этэҥҥэ бу билин дьалхааннаах үйэҕэ наһаа үчүгэйдик наар илдьэ сылдьан хаамай ыччаттарбыт буоллахтара дии, туйахпыта хатарааччылар. Биһигиттэн үчүгэй дьону бэйэлэриттэн үчүгэй дьону иитэн таһаарар курдук гына бэйэлэрин холобурдарынан, бэйэ-бэйэлэрин сыһыаннаһынан оҕолору иитиэхтэрин.